Saya kasih tahu, bisnis minyak wangi lagi rame, pasti banyak yang nyari. Babe tinggal modalin saya 10 juta, kan gampang. Masa nggak mau lihat anaknya sukses? Gue sih kagak yakin sama lu, Pi. Nggak yakin bagaimana? Tinggal bisnis-bisnis doang nggak yakin. Modalin 10 juta kan kelar. Lihat no si Nanang, hidupnya sukses gara-gara bisnis. Ya itu kan temen lu, beda sama lo. Ya lu bisa apa? Pi, tuh lu lihat tuh ayam tuh. Bisnis tuh, mendingan lu urusin ayam, ketahuan, Pi. Ya lain, ayam minyak wangi. Kalau ayam kan bau, minyak wangi kan harum. Pokoknya kagak ada bisnis-bisnisan, nggak? Tege banget sama anak. Ah, kalau nggak begini aja. Babe modalin saya 10 juta, ntar saya ngomong sama Halimah. Supaya dia ngerestuin Babe nikah sama si Cupi. Yang bener lo? Kalau perlu, saya jadi walinya. Salah lagi lo. Gue yang jadi walinya, masa anak jadi wali? Saya jadi saksinya deh, yang penting 10 juta keluar. Bagaimana kira-kira? Pikirin tulung. Mau lo? Mau lo? Mau, mau. Pi, lu jampe-jampein gue lebih? Ya, siapa yang jampein? Lah itu, mau ya gue mau, apa sih sih? Ah, meleset.